Acompáñame a pasear a mi perro mientras voy a, contar unos mini chismes. Bueno, todo comenzó el día de ayer en donde, estaba ocupado, ¿no? Haciendo mis tareas domésticas. Cuando de repente voy, ¿no? A por un medicamento que me pidió mi madre. Porque yo, claro, estaba enfermo estos días, entonces me pedí unas cosillas. Y por mala suerte he tenido que ir, ¿no? Entonces lo único que yo tenía que hacer era irme a por el medicamento y volver a casa, ¿no? También tenía que llevar un paquete, pero eso es para otra historia. Entonces me fui con mi perro, que es el único, y en cuyo caso me tuve que ir. Y claro, si escucháis aquí unos críos, es que hay un par de críos aquí yéndose de casa. Y bueno, no enseño las caras por la privacidad, ¿eh? Bueno, a ver. Pero bueno, ese día estaba tranquilamente haciendo mis cosas. Venga, para Duque. Y me fui para la calle, para donde vivía la amiga de mi madre, que ya tenía el medicamento. Voy y iba con mucha prisa. Entonces lo único que hice fue irme rápidamente a por las cosas, ¿no? A por mi comida, la comida del medicamento, todo lo que tenía que buscar y el rollo, ¿no? Entonces voy y de pronto me voy y el perro me empieza a montar un pollo. Cuidado, Duque. Un pollo. Un pollo, sí, un pollo, lo que escuchas. Y se puso a poner a morder la cuerda, a marcar el territorio. No, voy y empiezo a gritar, Duque, basta, Duque, basta. Y por culpa del perro, estuve así hasta que se relajó. Cuando se empezó a relajar, pues nada, nos fuimos a casa y le pregunté a mi padre si llegó ya el paquete que necesitaba. Bueno, es lo que hay, tonto. Pero llegué a casa, me volví a mi sofá y nada, pues volví, me fui a buscar a mi madre a su trabajo y nada, todos felices. Lo peor de esto es que yo estaba muy ocupado. Entonces lo que yo hacía, Duque, venga, va. Entonces lo que yo hacía era calmarlo y después volviendo a casa. Y voy a casa y bueno, todos felices para siempre. Pero no, el perro decidió hacerme la vida imposible. Porque después vio otro perro y empezó a ponerse más duro, así como ¡wuuu! Y nada, pues por culpa del perro, pues casi me quedo sin mi brazo y casi rompiendo la correa del perro. Muchas gracias por escucharme.